Lis balenis in mont. Cocal, ma tu lis viodis tu mai lis balenis? Sigur, dal miez dal mar. Jo, lis hai viodudis anche in mont. No sta di bausis, no son balenis in mont. Ma ieri in par da bon grandononis. Ses tu sicura di non vedo prati il binocul? Il chiant des balenis. Lis balenis son unevore bielis, creaturis grandononis, ma anche tan nininis. Mi plasares fevelala lor lenghe. Al sares biel, ma lor son timidotis quioms. E tu rivisto a fevelaur? No, ma ogni tant occhianti cum lor. Che marave!